האט מיר דערציילט א מורא'דיגע מעשה, איינער זאגט איך בוי יעצט א דירה אין בארא פארק, און ס'קאסט געלט, ס'קאסט אסאך געלט, און ס'איז געקומען איין טאג וואס כ'האב געדארפט האבן נאך יענעם טאג פאריגע וואך, דארף איך נאך יענעם טאג זיבעציג אכציג טויזענט דאלער, כ'האב נישט געהאט דאס געלט, נישט קיין אהנונג פון ווי איך וועל עס האבן, און יענער פרעגט מיך וואס גייט זיין, זאג איך אים ס'גייט היינט זיין דאס געלט, כ'האב געטראכט צו מיר, דער רבונו של עולם איז א כל יכול, דאס געלט גייט זיין, יענער פרעגט מיך ביסט זיכער די געלט גייט היינט זיין? די געלט גייט היינט זיין, וואס זאל איך דיר זאגן, זאגט ער, סוף טאג. כ'האב געהאט די זיבעציג אכציג טויזענט דאלער איז אריינגעקומען, כ'האב נישט אויסגעפירט קיין details, כ'האב נישט אויסגעפירט קיין פרטים ווייל ס'איז נישט אינטערעסאנט קיין פרט, בעצם איז נישט אינטערעסאנט קיין פרטים, אבער דער רבונו עס איז מיר געפאלן זיין זיין אמונה בטחון, א מענטש איז בטוח, ער זאגט אז כ'האב געזען וואס איז זיכערקייט ער זאגט מיר עס איבער, כ'האב עס אפגערעדט אין שערי בטחון, די גאנצע ווארט וואס הייסט שערי בטחון, די מפרשים מוטשענען זיך וואס איז די חילוק צווישן אמונה און בטחון, ביידע מיינט גלייבן אין אייבערשטן. נאר וואס דען, בטחון איז א next level פון אמונה, בטחון מיינט איך גלייב שוין אזוי שטארק, ס'איז מיר אזוי זיכער אז איך האב נישט קיין doubt, איך האב נישט קיין ספק, איך האב נישט קיין צל ספק, ס'איז מיר זיכער. איך פארצייל עס איבער, איך קען איינער דא נישט מיר, איך קען נישט זאגן וויאזוי די אינגערמאן האט מיר געזאגט, איך האב געוואוסט איך גיי היינט האבן די אכציג אלפים, ווייל ער האט געוואוסט ער דארף עס האבן, ס'איז דאך דא א באשעפער אויף די וועלט און ער ווייסט, און איך טו השתדלות, איך פאר, ס'איז מיר אריינגעהאלפן, אבער צו קענען זאגן אין אפאר שעה ארום גיי איך האבן אכציג אלפים דארף מען טאקע האבן א, און ווען א מענטש האט די בטחון, זעלבע זאך האט מיר פארציילט א אינגערמאן, פאר פאריגע וואך, ממש די זעלבע מעשה, ער האט חתונה געמאכט, חתונה געמאכט א קינד, און חתונה געמאכט לג בעומר דעם לג בעומר, און איך מאך פרנסה, כ'מיין שוין פרנסה, אבער איז א self employed מענטש, ער איז נישט קיין, ער ארבעט נישט אויף קיין וועידזש. און עפעס די פאר חדשים ווינטער איז געווען אביסל שוואך אין די ביזנעס, און ס'קומט פאר פסח, מיין זון זאגט מיר טאטי, ס'איז פאר פסח, די חתונה איז לג בעומר, די חתן זאגט מיר טאטי, איך גיי צוזאמשטעלן געלט, איך בין א חתן, איך דארף צוזאמשטעלן, איך האב געזאגט איך האב ברוך השם געלט, דארף נישט צוזאמשטעלן געלט, אבער יעצט בין איך tight, ווען וועל איך גיין? ווען וועל איך גיין איינקויפן? ס'איז פאר פסח, איך האב אים געלאזט צוזאמשטעלן צוואנציג אלפים, ס'איז געקומען די וואך פאר די חתונה, און מיר אריינגעקומען אזויפיל געלט אין די ביזנעס וויפיל איך מאך נישט אין אפאר חדשים, די גאנצע געלט איז מיר אריינגעקומען, איך האב חרטה געהאט אז איך האב געלאזט מיין זון גיין נאך געלט, דער אייבערשטער האט געהאלפן, א טאג נאך די חתונה בין איך נאך געגאנגען אויפפיקן ערגעץ צוואנציג אלפים, עס קען זיין אז דער אייבערשטער האט מיר געוואלט ווייזן זיין עס איז בגדול'דיג, האסט געדארפט צוקומען מיין זון גיין נאך געלט, אפשר דאס איז געווען די message, אבער דער אמת איז זאגט ער, א מענטש האט בטחון מיט די קען עס זען אפן, איז איז דער דער קוק דינג דאן דארט מיינע בילד מען זאגט אפט נאך אין ספרים, שטייט אין פריערדיגע קדמונים אז די ווארט דאגה איז צוזאמגעשטעלט א' ג' ד' ה', דאס הייסט די גייט א' ב' ג' ד' ה'. וויאזוי ווערט א דאגה? ווייל ס'פעלט די בית, ס'פעלט דיר די בטחון, דו זאלסט זיין בטוח וועסטו קיינמאל קיינמאל נישט האבן קיין דאגה. איך גלייב און גלייב, נאר דו קענסט מיר העלפן, דאנק און לויב אז דו טוסט מיר העלפן. איך בעט און בעט אז דו זאלסט מיר ווייטער אלעמאל העלפן, נאר דו קענסט העלפן. אוי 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 איך גלייב.